Benvindu ba parte datoluk no ikus nian husi vídeo ne'e. Mapa ba Polítika Avaliasaun Nasionál nian, Fórum Parlamentár ba Dezenvolvimentu no Avaliasaun, dezenvolve ona estudu ba Polítika Avaliasaun Nasionál. Estudu ne'e haree liu ba dokumentasaun husi Kongresu ka Parlamentu, liuhusi klasifika nasaun sira ba grupu oioin. Formalizadu. Iha dokumentu ofisiál ka dekretu ne'ebé ezije utilizasaun avaliasaun, hanesan iha Kanadá, Etiópia, Malázia no Nepál. La formalizadu. Avaliasaun hala'o beibeik, maibé la iha polítika hakerek. Iha kategoria formalizadu nia laran, no kategoria ne'ebé la formaliza iha nia subkategoria sira tuirmai ne'e. Estabelese didi'ak. Polítika Avaliasaun Nasionál, ka NEP, National Evaluation Policy, funsiona iha nivel aas. Iha sistema ne'e, la'o no operasionál ka prátika avaliasaun estabelese didi'ak. Hala'o duni no utiliza avaliasaun sira no iha duni kultura avaliasaun. Ezemplu sira mak Fransa, Suésia no Estadus Unidus. Sei evolve hela iha NEP no hala'o hela revizaun, hanesan iha Brazíl, Costa Rica no Índia. Nasaun balu propoin NEP, maibé seidauk hetan lejizlasaun, porezemplu iha Filipina. Sei dezenvolve hela. Avaliasaun prátika no NEP liuhusi advokasia entre avaliadór sira, organizasaun voluntáriu ba avaliasaun profisionál, ka VOPE, Voluntary Organization for Professional Evaluation, autór xave iha governu, organizasaun internasionál, ne'ebé envolve iha kapasitasaun, treinamentu ka kombinasaun entre rua ne'e, mak hanesan Arjentina. Benin nu'udar kazu ida ho formalizadu ka lejizlasaun NEP, maibé prátika avaliasaun ida ne'ebé dezenvolve hela iha faze inísiu. UNICEF hala'o ona revizaun ba sistema no kapasidade avaliasaun nasionál, hodi avalia progresu ba Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável sira iha Ázia no Pasífiku. Ida-ne'e kompleta iha Agostu 2019. Maski tenke nota katak nasaun sira iha Pasífiku la inklui iha revizaun ne'e. Rezultadu xave sira agrupa iha títulu xave nia okos no inklui: Kona-ba ambiente favoravel. Komitmentu forte ba Ajenda 2030 no komitmentu boot ida ba avaliasaun ba ODS no mós em jerál. Demanda ba avaliasaun ne'ebé aumenta husi sidadaun no mekanizmu ne'ebé fasilita envolvimentu husi sidadaun sira no progresu, maske la iguál, iha atitude husi governu atu hala'o ida-ne'e. Pensamentu ba avaliasaun no kultura aprendizajen foin mak mosu. Rekursu finanseiru ne'ebé la to'o ba avaliasaun hodi suporta nesesidade sira ba avaliasaun ODS. Siklu fó komentáriu ne'ebé fraku hodi garante utilizasaun rezultadu avaliasaun sira hodi suporta Ajenda 2030. Kona-ba institusionál, iha duni Sistema Avaliasaun Nasionál, ka NES, National Evaluation System. Estrutura institusionál no mekanizmu xave ne'ebé suporta Ajenda 2030. Harmonizasaun no koordenasaun husi esforsu NES oioin mak limitadu. Kapasidade institusionál fraku atu prodús dadus ne'ebé ho kualidade aas, kompletu, fiavel no dezagregadu hodi avalia Ajenda 2030. Progresu la konsistente atu promove prátika no avaliasaun ne'ebé foka ba ekuidade no responde ba jéneru, ka EFGR, Equity Focus and Gender Responsive. Kona-ba kapasidade individuál, em jerál, kapasidade individuál ba avaliasaun ODS mak limitadu no la uniforme. Oportunidade ba dezenvolvimentu kapasidade profisionál ba avaliasaun la hanesan entre nasaun sira ne'ebé inklui iha estudu. Em jerál, ida-ne'e limitadu maibé aumenta hela. Estudu ne'e hala'o rekomendasaun balu. Ida, dezenvolve no implementa polítika no matadalan jerál ba avaliasaun. Rua, haforsa aliña entre prinsípiu no aspirasaun husi Ajenda 2030 no papél prátika husi avaliasaun ne'ebé lidera husi nasaun ida-idak. Tolu, haforsa kapasidade institusionál hodi prodús no fahe dadus ne'ebé ho kualidade aas, kompletu, fiavel no dezagregadu. Haat, haforsa siklu fó komentáriu hodi bele promove ho di'ak utilizasaun no integrasaun husi rezultadu avaliasaun sira. Lima, dezenvolve no implementa dezenvolvimentu rekursu umanu no estratéjia formasaun sira. Mai ita ko'alia kona-ba objetivu sira husi dezenvolvimentu kapasidade ba avaliasaun nasionál. Buka atu alkansa kapasidade forte liu ba demanda, prodús no utiliza avaliasaun ho kualidade aas ba polítika no programa públiku sira. Objetivu espesífiku sira mak hasa'e konsiénsia kona-ba nesesidade ba avaliasaun ho kualidade di'ak, tanba razaun akontabilidade no prosesu foti desizaun estratéjiku. Lansa vizaun estratéjiku klaru ba sistema avaliasaun nasionál no estabelese estrutura estratéjiku ne'ebé konkorda hamutuk ba sistema ne'e. Haforsa kuantidade natoon ba instituisaun atu dezenvolve prosesu avaliasaun iha nasaun laran. Ida-ne'e signifika hasa'e parseiru governu sira-nia sentimentu na'in ba prosesu no lideransa, maibé mós kapasidade husi sosiedade sivíl, por ezemplu, kria VOPE iha fatin ne'ebé seidauk eziste. Asiste governu iha dezenvolvimentu ba planu avaliasaun, haforsa sistema avaliasaun sira ne'ebé suporta prosesu dezenvolve polítika, planu estratéjiku no orsamentu ho instituisaun nasionál sira. Promove profisionalizmu husi avaliasaun sira, akreditasaun ba evaluadór sira no programa edukasaun atu dezenvolve vokasaun profisionál ba avaliasaun. Ita foin ko'alia kona-ba saida mak NSD haree hanesan. Tuirmai, ita sei ko'alia kona-ba oinsá dezenvolve ita-nia kapasidade institusionál rasik. Depende ba kontestu nasaun, rekursu disponivel, no avaliasaun ba nesesidade i aprosimasaun oioin ne'ebé posivel. Por ezemplu, nasaun balu sei presiza haree komponente NSD hotu-hotu. Suporta ka hadi'a fornesimentu no demanda. Suporta ambiente favoravel, suporta abilidade husi indivíduu sira, kapasidade institusionál, ka karik iha kazu balu, ita-boot bele foka de'it ba ida ka rua husi elementu sira ka kombinasaun entre sira. Grupu Traballu UNEG ba NSD dezenvolve ona teoria mudansa tuirmai. Uluk nanain, ita-boot sei hahú ho asesmentu ba nesesidade sira. Diagnóstiku ba kapasidade avaliasaun iha nasaun ida, asisténsia tékniku atu dezenvolve sira-nia sistema, prosesu no instrumentu sira, se karik sira fornese rekursu finanseiru, hala'o advokasia, hala'o treinamentu no fornese instrumentu ba dezenvolvimentu kapasidade ba avaliasaun ho input sira-ne'e. Tuirmai, ita-boot estabelese dokumentu, output ka produtu balu ne'ebé reál. Output sira bele hanesan polítika no regulamentu sira, estrutura avaliasaun sira, no matadalan públiku, no la'ós públiku, no indivíduu balu husi setór ne'ebé iha abilidade no kompeténsia atu jere ka atu hala'o avaliasaun. Bazeia ba rezultadu hirak-ne'e, ita identifika rezultadu imediatu no rezultadu ba tempu naruk. Ezemplu, bele iha ambiente polítika no regulamentu ne'ebé permite avaliasaun sira. Ba kapasidade individuál sira, rezultadu sira ne'ebé bele alkansa, bele indivíduu públiku no la'ós públiku, ne'ebé jere no hala'o avaliasaun ho kualidade ka iha nivel institusionál, hodi harii kapasidade liuhusi enkoraja instituisaun públiku sira atu husu avaliasaun barak liu no di'ak liu ba estrutura, enkuadramentu, rekursu umanu sira no orsamentu institusionál apropriadu. Liu, ita mós bele iha organizasaun setór naun públiku ne'ebé husu avaliasaun no oferese servisu ne'ebé sei hetan rezultadu imediatu husi kualkér prosesu CD. Rezultadu ba longu prazu sei iha instituisaun públiku barak liu mak prodús avaliasaun ho kualidade disponivel ba kualkér tipu audiénsia. Iha prosesu nia rohan, ita-boot sei iha instituisaun ne'ebé utiliza evidénsia válidu atu foti desizaun no governu sira ne'ebé dezenvolve no implementa polítika no programa ne'ebé fó impaktu pozitivu ba sidadaun sira-nia vida ho rezultadu alkansa Objetivu Dezenvolvimentu Nasionál no ODS sira. Iha prosesu nia rohan, dalan bele sai diferente ba ema hotu. Tanba ita-boot bele tau planu ambisiozu liu, ka ita-boot bele deside atu foka ba buat ne'ebé importante liu ka rezultadu urjente sira. Obrigadu ba haree ona série husi vídeo sira-ne'e. Iha deskrisaun vídeo, ita-boot sei hetan lista dokumentu sira, materiál sira, no matadalan ba kapasidade avaliasaun.